Ajak dangi Yisu Khrista temeim salem lemsateper. Tanü nunga Tsüngrem o ka jembitsü asoshi maongka angu nung kanga dang pelasüta noktaker. Ni tanü nung asenok den onük ka shimteta lir, aser ibaji Kibubar anogo asoshi renemang ta asüba nungji ajemdaker. Lai Mati 25 tukong 1 nungi 13 nungji ajemdaker ni Tsüngrem o tatsüka lemsatepner. Iba tapu ya Yisu Khrista tenem nung tatembang sayutsüngiba maneni aruba lir. Tapu 24 nung tatalokbatem shina sayuogo. Aser tapu 25 nung ya kotak yimli aitsü asoshi, teinyaktsü o intepba, asen tatishitsü amshia Yisui sayuba angur. Mati 25 tukong 1 nungi 13 ya tasüngtet ayir 10 agi atishia kotak yimli aitsü asoshi sayur. Iba o intepba ya Yisui par nütsüngtem dang sayuba lir. Aser iba nung Yihuda nunger yimsü nung kimsangi kimla anir arutsü asoshi kimlar tsürabur kidangi ao. Aser parnoki kimlaji kodang kimsanger tsürabur kidangi anir arudir, sati benjong agia liasü. Aser milen tsükloktsü asoshi tutsü nüngdaker asünung, ayir kar ket nung tutsü bena liasü ta Luk 12 tukong 35 nungji shia lir. Saka o intepba ajanga shinüba tetezüjibo Kibubar anogo asoshi renemshitsü asoshi ashirba lir. Süra tamasa Kibubar anogoji kechi? Kibubar anogoji kechi ta süra, o bendangba anogo ka asütsü. Iba ya o bendangba anogo ka asütsü. Yisu Khrista kodang tanaben iba limai pai nangzükba ama arudir mapa tuluka ataloktsü. Aser iba tatalokbaji o bendangba anogo ya asütsü. Aser iba anogoji temeshibur kotaki aser temenenpur molungmi ta tia lemzüktsüba anogoba ya asütsü. Temeim Khrista nung amangba purtem, Kibubar anogo asoshiji asen taküma renema lir mali. Tanü asen tendak, asen tensa, asen putu ya kodang reprangdangdir, tesüngmangtsüka, kodanga danga matalokdangba ka asen jakdang ataloka lir. Aser anogoshia nisungtem asüba ola osang angashidang, joko ya tatemang putu kati arur asüng ta kenkenbo bilemer. Ano iba den külemi asen India lima ji kodang reprangdangdir, China-i COVID-19 prokshibaji dang masü. Saka India lima tesem aika nung asen lushi atsünga aiter timtem agütsüba asenoki angur. Ashiko, shibai metet rara tulu adoktsü ana nung dang lir. Anungji asenok jakdang kechi tensa tia ajurutsü lir memetet asünung, asen takümji renemshia alitsü kanga dang nüngdaker. Iba o intepba nung ya ayir 10 parnok renema lir mali, iba tendangba mapangji ki ayimsang aruba mapangji liasü. Mati 25 tukong 10ji yamai azünger. Parnok talitsü oya alidang, kimsang aru aser shirnok renema liasü, parnok pa den benjong jagi ao aser kishiji shibang atok. Kibuba anogo asoshi renemtsüba mapang anogoji telemtet ka dang ta iba lai ajanga asenoki angateter. Ano tekong 13ji kodang züngdir, Kibubar anogo asoshi renemtsübaji mapang telemtet ka dang. Aser pai asenok o bendangtsüba anogojia asenoki memetet ta shinüba lir ta Mati 24 tekong 36 nungji shia lir. O inteba nungji ayir pungu shirnoki ket nung tutsü liasü. Aji tangar shisar makar pungu nemji maketsütet. Tekong 8-9ji yamai azünger. Aser tamashirtem jagi shisa akartem dangji ashi, nenok tutsü nungjagi onok nema tera koa, kechiaser onok milen sepdaki. Saka shisa makartem jagi ashi, ashiko onok aser nenok asoshibo tutsü jagi meperitsü akok. Anungji nenoki tayokertem dangiang oang aser nenok asoshi aliang ta lai nungji shia lir. Iba lai tekong ajanga shinübaji, Kibubar anogo asoshi renemtsübaji kecha teinyaktsü lir. Iba yabo kecha teinyaktsü lir. Kibubar anogoji na aser ni asoshi shingaia, ni na asoshi arua renemtsüdi ni ta mashitsü. Tanabuba nung asenok renemtsübaji tzüsemba ajanga mesüra asen taküm Tsüngrem nem ken asoshi bendanga agütsüba ajanga asenok Kibubar anogo asoshi renemogo mesüra temsüa lir ta masü. Saka ya asenok taküm aliba tepiyong inyakba mapa ka lir. Yamaji nisung ka taküm nung Khrista agizükba mapang, pa la chichiba taküm alitsü tetenzüker ta asenoki angateti. Tenyartem 17 tekong 31 nung yamai ashir, Kibubai alima o bendangtsü asoshi anogo ka atemzüka lir. Aser iba anogoji asenok nisung shiai asen o aser asen mapa yari bendangba anogo asütsü ta iba lai nungji shia lir. Aser iba indang tenyar Pauli tanabuba Korinti 5 tekong 10 nung yamai shia lir. Tanabuba Korinti 5 tekong 10 nung, kechiaser nisung shia iba temang nung inyakba mapa yari, tajung saka, tamajung saka, angutsü asoshi asenok ajak Khristar o bendangba madang jungkai adoktsüla ta shia lir. Temeimbatem, asen taküma koba tashi ka terenemshiba lir. Na aser ni ya Kibubar anogo asoshi renemtsü mulunga lir ma? Mesüra ano tejenyim ya ama dang alitsü bilemer. Rom 12 tekong 1, 2 nung ashir. Rom 12 tekong 1, 2 nung, anungji adianutem, nenoki pei mang taküm tenla ka, temeshi aser Tsüngremi agizüktettsüsa tenlang ta ni Tsüngrem taochi agi nenok ajungshir. Ibaji nenok tanela tekülemba lir. Iba lima putu yimya den sütepa telima. Saka nenok temulung asendenshiba agi nenok taküm yimya melenshidakjang. Anungji kechi tajung, tagizüktettsü aser tapensaba Tsüngremi mulungba lir, aji nenoki angatettsü ta shia lir. Iba lai tukong yagi asen taküm Khrista den taküm tasen nung alitsü asoshi teinyaktsü sayur. Anungji iba tukong nungji asenoki teinyaktsü kar shia asenoki angur. Tapu ka nungji yangi pei mang, pei mang ta ashibaji asenok shi temang ya dang bendanga agütsütsüba masü saka asenok tekolak shisatsü ajak dena lir. Asen rangben Rangben tena lir ta ashir. Rangben bendanga agütsüba. Lipok 12-ji kodang züngdir, Abrahami pa akaba ajak toktsü, pa ali rongsen, pa tsürabur metemertem ajak toktsür Tsüngremi ashi anga anidak. Aser Tsüngremi pa moatsü. Yamaji asenokia Tsüngremi ashidang angara pai asenok moatsütsü pa tenangzükba lir. Tokong 2-ji kodang züngdir, iba putu ya alima shi azü jangraba, jabu jariba, nükta pangtaba, tenük meremba, kati ka mezüngokba, tiyazü jembiba, ochi mashiba, yamala agi sünga lir. Yamala agi sünga lir. Aser yamaji malitsü indang asenok dang ashiba lir. Temeimbatem, asenok Khristan ka, Khrista sülen anidakdang, koba ajanga asenok noktanger, itemji asenoki tesülen senzüka toktsütsüla. Asenoki iba putu yimya ama dang lira, asenok Tsüngrem anasa alitsü tamakoktsü. Aser kodang asenok Tsüngrem anasa malilir, asen mulung nung tepela tesünep malitsü. Anungji temeim adianutem, asenoki ken jungjunga shisadangdi, asen yimkong nungi asen adianutem, aseni meima aliba, asen metemsürtem aika iba lima toktsüogo. Aser parnokia iba anogo ya ngutettsü ta yimla liasü südi. Ashiko, parnoki iba anogo asoshi sentong tajung aika yanglua liasü südi. Shibai metet. Saka tanü asen den parnok mali. Asenokbo Tsüngremi pa taochi agi tanü tashi arishi taküm moatsüba ya, asenoki Tsüngrem tenüng asangtsüla. Ashiko Tsüngremi asenok tanü tashi taküm toktsüba ya, asenok renemdaktsünüba agi südi ta nibo bilemer. Anungji arung, asenok merenemi lira, tang ya asenok renemtsüba mapangji lir. Ephesia 5:6 nung, mapang tajung ajak alangzükang ta ashibaji tang mapang ya lir. Temeimbatem, asenok nisung shia, asenok nisung shia ya kenü pusa asütsü. Saka na aser ni Kibubar anogo asoshiji renema lira kecha tetsübu maka. Anungji Tsüngrem den tatem maka alitsü, aser teimla sür asenok ajak Kibubar anogo asoshiji renemshidi ni ta iba Tsüngrem o ajanga ni taonung asenok den ayongzüker. Tsüngremi pa o angashir ajak maneni moajang.